Musiasa na mutheteri wa kioto Mike Makarina naciumiritie kumeneria atongeria ba kaunti ya Meru barakua ni baremi ni kuthetera umwe woo uria uri ugwatine bukubutwa ngui yawe. Makarina ariuga kinya nyuma ya maseneta utuma ntumwa kiri rais ati nabatere kubuta munene wa borisi Japhet Koome, uti mutongeria wa Meru uraciumiria kwithira aimuthetera. Makarina areana ngerekana na munene wa borisi bwa Nthikiri Nurdin Haji, urakua nende antu bo ni baumire umuthetera nyuma yawe kwithira akirwa abutwe ngui indi na kuriara niuntu uti Mumiru urauma kuthetera Koome. Boniface Mwongera na utwachikinya. Tugutirima nawe, urwithere muteteri o kioto kia mwingi na mwanasiasa bwana Mike Makarina naturite kuma ntuku ya igoro, nethiritwe na kiuria gikinene, niki mwankira nandi uti mutongeria kinya umwe kuma kaunti ya Meru urethirwe eciumire na gutetera IG wa polisi bwana Japhet Koome kuumania kutharikirwa gukunene kuria kurakarikire ntuku ya igoro bunge Senate. Thaai Koome gakuurwa, uti MP okirire inya umwe wa ng'uru. Baatu atongoria betu baria tutiiri bakai ndene ya Meru, kinya atwa kuurwa, uti warakia. Asomali wao areterwa kidogo, baraumire bonthe inya atubu. Lakini betu batiaria. Tiji kethira beterera barurumwa ya ngari. Tiji kethira beterera baromberwa. Tiji kethira beterera batulirwe maru. Lakini ndiromba Ameru. Ai ni oro uthurire. Uthure muntu uria burethagia nwe kuria thina. Rekei kuthura antu baturaa Nairobi. Makarina akienderea, naugite kuringana na mathuganio jawe, IG wa polisi Koome, mutongeria na ujuzi bwa miaka imingi, na kiria akuthithia, na kumenya atia akuthithia. Na president arakia uritie Koome security bureri. Ukethira i munene o borithi na president naaririe. Na deputy president nwe aria. Ndirenda kuuria senate nontu guti ngui ingi bwene one akwethia uto enjoy. Burenda Koome ariria mbi. President akwaria, deputy president akwaria. Koome areya no ariria mbi, na ari answerable ki president. Namba two, ndenda kwira senator batu tuticia. Ngwe senator ikuthiata mbeca iria ciinamire ki counties. Tuburetaira mangavana, bukanenkerwa mbeca, bukaringa kura inya ntuku iti iu, bukaolwa inya igatiba. Kuu nyumba iu ya akuru ingwe, bwire turi thina twinthe na. Kingi, ibwe nabwe, abunge ba kuma kaunti ya Meru, na inya kuma kaunti ya Tharaka Nithi, baria bwaringire yes kiri musonda jwa finance bill yutate na wendi bwa antu, Makarina nabwariritie. Ndienda kuuria mujumbe o Meru urakararia na mbete heshima, na twire ikaua kena mbia, i mayani, ni iria, i miraa, kana ni ikwache bikuurwa na heshima Meru, kenda itoringa yes, ndire ndi. Lakini umaini nkera antu, kwou MP betu mbai, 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 mbai. Ja bona ubuteng'ani na akiringira musumari jwa muthia, Makarina norite nthuki mbithi kana Gen Z ndene ya kaunti ya Meru ithirwe iciumirie na kwonokia kaunti iji juria bathithitie kiri thirikari nene. Bacoke inya thirikarine ici cia kaunti, beta baciurie nite muntu akuura ngoroba ithano rimwe, ngavana, utaiga bubwithitie, ndirwa inya mbi uti mbanjeti, uti mbi, bukiranirite bwailemeti uu. Waita uu niro ngiri itho tone ina bwakinyanithia, Meru gitite kuthira. Bye bye. Meru ni athirire nkibwira, hakuna. Nkiripotera Ntoshero TV, kuma ja king'inang'inene kinene ki mucucu Nairobi, mbita Boniface Mongera.